Kedamtang Thangthang niphai kethom anerlo porphai hini pen Upper Hatoka Sarkari Gaonbura Babu Rongphar ahem along rong thom arat chingrumpet pen khajona hodai padopon. Phisar phusar pen kevangbom ningkan esek chingvai chingsai amei rong thom arat lake Babu Rongphar, Hemari Timung lapen Bonglong Kro chelangsi khajona hodai ponlo. Lapen ningkan esek rong along keklem kedam lapen bari bithung ahormu kejor ador kethik pen chenglok rong along aron alam ta chingki padoponlo. Khajona kahodai pon amei along Sarkari Gaonbura pen mei charilo. Kachetongdun rong asar Joysing Timung, Khiram Kro, arong kaprek arong asar, rong chari chalon atum lapen mekar do-an chingrum ponlo. Upper Hatoka Sarkari Gaonbura pen nangkethadun ke labangso ahavar lake ningkan kresirkep ra kre-isi malom pensi rong keseng. Lasi kachoboche ningkan pharo isi plengtanglo apotsi hadak ahavar aphan tovar lapen lang avarsai nanglangpon nangji puta Karbi Anglong Autonomous Council chari chalon atum aphan choningri padopon. Na, lalo, lasi nelitum laso arong along kachoboche kechengcheng ningkan kresirkep ra kre-isi aningkan, 1911 aningkan pen nelitum dolo, lapen ke arta kedo lake ningkan pharo isi ra ningkan kethom suli bomlo. Lasi nelitum lapuson kedamtang phisar phusar angthun pen non pulo sitame lapusonsi nelitum lason akhajona kachehodai mesen pen peman pon bomlo. Lasi non pini apor sitame apor keme nelitum kadokave bihek amumar pen danglok sarpi sarpo nelitum la tangka maha kelong an nelitum ahokpet kachehodai angthek pini apor nanglitum angno arjai bilo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.